ورفع قدرنا بحضورنا لمجلس خير ومجلس علم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memuliakan kita dan mengangkat derajat kita dengan berkumpulnya kita di tempat majelis yang mulia ini. فقد قال الله سبحانه وتعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mereka menuntut ilmu agama dengan beberapa derajat. وهذه المجالس التي يبادي به الله سبحانه وتعالى ملائكته. Ini adalah salah satu majelis yang mana Allah Subhanahu wa taala membanggakan diri majelis di hadapan para malaikatnya. فقد ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لله ملائكة سياحين يطوفون في الأرض يلتمسون حيلة الذكر. Diriwayatkan di dalam satu hadis bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengutus akan para malaikatnya untuk melihat daripada siapa-siapa saja daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah hadir di majelis ilmu. إذا كان حال الملائكة أنها تبحث عن مجالس الخير ومجالس العلم فما بالك بنا. Yang mana adalah para malaikat tersebut diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari dan mengelilingi siapa-siapa saja yang hadir, orang-orang yang ada di majelis ilmu. Bagaimana dengan kita yang ada hadir di majelis ilmu tersebut? ينبغي علينا أن نهتم بالمجالس وأن نأتي إليها بالتعظيم والنية الصالحة. Sepantasnya bagi kita datang ke tempat majelis ilmu dengan niat yang bagus, dengan semangat yang tinggi. وإنه لشرف للمؤمن عندما يحضر مجالس العلم أن الله يباهي بهذا المجلس ملائكته سبحانه وتعالى. Cukup sebagai kemuliaan bagi kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala membanggakan kepada kita yang mana kita hadir di majelis-majelis ilmu. فقد ورد في الحديث الآخر أن الله يقول لملائكته كيف وجدتم عبادي. Dalam suatu riwayat disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat tersebut, "Wahai para malaikatku, apa yang kalian perdapati daripada mereka-mereka yang hadir di majelis ilmu?" فيقولون وجدناهم يذكرونك ويحمدونك ويمجدونك. Kami perdapati mereka dalam keadaan bertasbih kepadamu, beristighfar kepadamu, memuji kepadamu. فيقول الله لهم وماذا يريدون عبادي فيقولون يريدون جنتك ورضوانك. Dan berkata Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikatnya, apa yang mereka inginkan dengan hadirnya mereka di dalam majelis ilmu? Berkatalah para malaikat bahwasanya mereka menginginkan surga dan keridhaanmu. فيقول الله لملائكته وهل رأوها يقولون لا يا رب لم يروها. Dan berkata Allah Subhanahu wa taala kepada malaikatnya, apakah mereka pernah melihat akan surga? Berkatalah para malaikat, mereka tidak pernah melihat yang namanya surga. فكيف لو رأوها أي ازدادوا لها شوقا وتعلقا ورغبة فيها. Bagaimana seandainya mereka-mereka yang hadir di majelis ilmu tersebut melihat akan surga? Apa reaksi mereka semua? Para malaikat menjawab, ya Allah, niscaya mereka akan bertambah rasa rindu dan rasa gemar dalam hadir di majelis-majelis ilmu. ويقول الله لملائكته وما يستعيذون عبادي يقولون يستعيذونك من النار. Dan Allah Subhanahu wa taala menanyakan lagi kepada para malaikatnya, dari apa mereka berlindung, dari apa mereka minta jauhkan diri mereka. Para malaikat menjawab, mereka minta jauhkan diri mereka daripada api neraka, minta jauhkan, minta supaya mereka tidak dimasukkan ke dalam api neraka. يقول كيف لو رأوها يزداد
lebih merasa takut kepadamu, lebih merasa takwa di dalam hatinya dengan sebab mereka melihat api neraka tersebut. فيقول الله لملائكته أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لكم. Maka di sisi Allah Subhanahu wa taala bersaksi bahwasanya saksikanlah wahai para malaikatku kepada mereka-mereka yang hadir di majelis ilmu, sungguh aku telah mengampuni dosa-dosa mereka semua. فتقول الملائكة يا رب فيهم فلان من فلان جاء إلى هذا المجلس وليس له نية أن يحضر وإنما جاء لمقصد آخر. Berkata salah satu daripada malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, bahwasanya ada salah satu daripada mereka datang ke majelis ilmu, niatnya bukan untuk hadir majelis ilmu, akan tetapi dia mempunyai niat yang lain dalam hadir majelis ilmu tersebut. يقول الله سبحانه وتعالى هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikatnya, wahai para malaikatku, saksikanlah bahwasanya tempat duduk mereka, tempat yang mana mereka duduk di situ, tidak ada satupun daripada mereka orang-orang yang celaka. جعلنا الله وإياكم من المغفورين ومن المرحومين ومن المعتوقين من النار. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada orang-orang yang senantiasa mendapatkan ampunan, rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. والحمد لله على هذا الرب الكريم والرب الرحيم الذي يفرح من عبده إذا أقبل عليه ودعاه والتجأ إليه سبحانه وتعالى. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan kita sebagai hamba daripada Tuhan yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, lagi Maha Pengampun bagi hamba-hambanya. وقد كان الحبيب صلى الله عليه وسلم يتوجه إلى الله ويدعو الله ليلا ونهارا وكان يقوم الليل صلى الله عليه وسلم ويدعو الله. Yang mana mujahadah perjuangan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu senantiasa beliau bangun malam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menangis memunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di siang malam beliau. فكان يقوم صلى الله عليه وسلم من الليل ساجدا قائما لله حتى تتفطر قدماه صلى الله عليه وسلم. Yang mana beliau menghidupkan akan malam-malam beliau di malam hari dengan semangat yang tinggi dan sampai kaki beliau bengkak dikarenakan lamanya beliau melaksanakan sholat. وكان لا يرتاح إلا في الصلاة صلى الله عليه وسلم. Yang mana beliau tidak merasa tenang, tidak merasa kedamaian terkecuali dengan melaksanakan sholat. حتى يقول لسيدنا بلال أرحنا بها يا بلال. Sampai beliau berkata kepada sahabatnya yang bernama Bilal, senangkanlah kami wahai Bilal, senangkanlah kami wahai Bilal. هذه الراحة الحقيقية أن الإنسان يرتبط بهذه العبادة العظيمة. Ini adalah suatu ikatan bagi seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. كذلك أحوال الصحابة رضوان الله تعالى عليهم في الصلاة بالبكاء والخشوع وطول القيام رضي الله عنهم وأرضاهم. Ini adalah kebiasaan tabiat daripada sahabat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mereka senang dengan melaksanakan sholat, menghidupkan malam-malam mereka dengan sholat dan bermujahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. ومن بعدهم التابعين وتابع التابعين كلهم مشوا على هذا المنهج العظيم وهذا المنهج القويم رضي الله عنهم وارضاهم. Dan demikian pula para pengikut-pengikut sahabat dan seterusnya, mereka berjalan pada jejak-jejak orang-orang yang terdahulu daripada mereka. وهكذا حال المؤمن الصادق مع الله سبحانه وتعالى أنه يقتدي بهذا النبي يقتدي بهؤلاء الصحابة الكرام رضي الله عنهم وارضاهم. Beginilah keadaan orang-orang yang beriman, yang tertanam dalam hatinya iman, senantiasa mengikuti kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pada
dan pada sahabat-sahabat beliau radhiyallahu anhu. نحتاج في هذا الزمان أن نعظم ما عظم الله سبحانه وتعالى ونحقر ما حقر الله. Karena zaman sekarang selayaknya kita untuk memuliakan apa-apa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan apa-apa yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak memperdulikan apa-apa yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. بعض الناس والعياذ بالله يعظمون المحقرات، يعظمون الدنيا، يعظمون الزخارف، فتجدهم بعيدين عن الله سبحانه وتعالى. Karena banyak daripada kita yang lalai bahwasanya mereka memuliakan apa-apa yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidupnya cuma memuliakan dunia semata, hidupnya cuma menginginkan dunia dan harta semata. Al-fikru wal-'aqlu wa ahwaluhu kulluha mashghulah mindu an yusbih ila an yumsi wa qalbuhu mu'allaqun bima yu'radu huna wa hunak min zakharifi hadhihi dunya. Yang mana kesehariannya dari pagi dan sore, pikirannya, hatinya hanya bertakluk kepada perhiasan-perhiasan yang ada di dunia. Yuzayyinu syaitan hubba hadhihi dunya wa zakharifaha fan-nafsu ammaratun bis-su'i fayattabi' al-insan wal 'iyadu billahi nafsahu fatughwiyahu wa tuhlikahu wal 'iyadu billah. Yang mana banyak daripada kita senantiasa mengikuti akan hawa nafsunya, yang mana hawa nafsu tersebut akan membinasakan orang tersebut, akan melalaikan orang tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala. Walakin halul mu'min alladhi irtabata bi manhajillah wa imanuhu ma sya'allah bi ziyadah, hada la yantabit ila hadhihi az-zakharif wa la yamilu ilayha wa la yanjabu qalbaha. Dan keadaan orang-orang yang beriman yaitu senantiasa berpaling daripada hawa nafsunya, berpaling daripada perhiasan-perhiasan dunia, dan senantiasa mereka berhadap bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayakun haluhu ma'al ilm kama qala Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa arda, man arada ad-dunya fa'alayhi bil ilm wa man arada al-akhirah fa'alayhi bil ilm wa man aradahuma fa'alayhi bil ilm. Yang mana keadaan orang yang mukmin itu senantiasa hadir di majelis ilmu, senantiasa hadir untuk menuntut ilmu, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, barang siapa yang menghendaki akan dunia maka tuntutlah ilmu, barang siapa yang menghendaki akan akhirat maka tuntutlah akan ilmu, barang siapa yang menghendaki keduanya dunia dan akhirat maka tuntutlah akan ilmu. Halul mu'min fi ziyadah kulla yawm yazdad imanahu bi irtibatihi bi kitabillah, bi irtibatihi bi sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi irtibatihi bis salihin, bi irtibatihi bil ulama al-'amilin. Dan keadaan orang mukmin senantiasa menghubungkan hatinya dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan sunnah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam gerak-geriknya. Halul mu'min aidan yuhasib nafsahu, yanzur ila a'malihi wa yanzur ila hadha al-'ilm alladhi yatalaqqa wa yastami' ilayhi annahu ya'mal bihi. Dan bahwasanya senantiasa dia melihat introspeksi diri kepada dirinya, memandang kepada dirinya apa-apa yang telah dia pelajari, apakah telah diamalkannya, apakah telah diperbuatnya ilmu tersebut, itulah senantiasa yang ada pada dirinya. Al-'ilmu yahdihu bil 'amal fa in ajabahu wa illa tahal. Bahwasanya ilmu itu akan bermanfaat apabila diamalkan. Apabila dia tidak akan mengamalkan menjadilah sia-sia. فيذهب هذا العلم للإنسان الذي لم يعمل به. Maka ilmu tersebut akan pergi sendiri disebabkan tidak mengamalkan apa-apa ilmu yang dia dapat. فبداية العمل بالعلم النية الصالحة. Maka awal-awal ketika kita menuntut ilmu yaitu adalah niat yang baik. فنية المرء خير من عمله. Niat seorang mukmin itu lebih baik daripada amal ibadahnya. أن يقوي إيمانه بارتباطه بالعلم وأهله وينظر إلى ما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم.
senantiasa iman orang tersebut senantiasa bertambah dengan bertambah ilmu yang didapatnya. ثم محاسبة النفس، ما الأخلاق التي زدتها في هذا اليوم؟ ماذا عملت في هذا اليوم؟ هل طبقت سنة النبي صلى الله عليه وسلم وحافظت عليها؟ Dan senantiasa dia memandang kepada dirinya, apa-apa yang telah aku perdapati daripada ilmu hari ini, apakah telah aku mengamalkannya, bagaimana ilmu-ilmu yang telah ia dapatkan senantiasa dicarinya dan berusaha untuk mengamalkannya. ثم ينظر أيضا في الجهة الأخرى، هل تخاصمت مع أحد؟ هل شتمت أحد؟ هل ظلمت أحد؟ هذه المحاسبة الحقيقية التي سيجازي الله سبحانه وتعالى العبد، وربما إن شاء الله لا يحاسبه الله عليها لأنه قد سامح وقد تعامل مع الناس بالمعاملة الحسنة. Dan senantiasa kita sebagai orang mukmin memuhasabah diri, melihat akan diri kita, introspeksi diri kita, apakah pernah kita berbuat zalim kepada orang lain, apakah kita pernah mengambil hak orang lain. Senantiasa kita lihat akan diri kita sebelum di hari kiamat kelak kita akan diperhitungkan dengan apa-apa yang telah kita perbuat daripada kezaliman atau hak orang lain yang telah kita ambil. Maka hendaklah kita dari dunia ini untuk melihat diri kita, apa-apa yang telah kita ambil dari orang lain, supaya kita dapat menyelesaikannya di dalam dunia ini. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yaj'alna wa iyyakum minal muhasibin 'ala anfusihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang senantiasa melihat kepada diri kita, wa minal muhafizin 'ala akhlaqihim wa shama'ilil habib sallallahu alaihi wasallam. dan senantiasa Allah taala menjadikan kita orang-orang yang menjaga sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minal muhafizin 'ala amthal hadhihi al-majalis, majalis al-'ilmi wa majalis al-dhikr. Menjadikan kita orang-orang yang senantiasa terus-menerus hadir di tempat majelis ilmu agama. Hatta